And we're live. Oh, hello, hello, and welcome to an AnimeFest Discovery Hour. I'm your host, Mike, here with my co-host, Chris. Hey, Chris. Hey, Mike, how's it going? It is being wonderful. We're also joined this week with our producer, Randy. He's normally behind the scenes, making sure that things are going, but he is the expert on all things Granblue Fantasy, and, what's the protagonist in the game of Granblue Fantasy we're watching this week. So, Randy, howdy. Hey guys, hi everybody. Happy Gold Ship Week. It is indeed. Yes, indeed. It is Gold Ship Week in the Musume Pretty Derby game. It corresponds with Golden Week in Japan right now. Oh, that's clever. You just got that. You just got that right now live. Yeah, just now. Okay, yeah, no, because it's Golden Week in Japan, it's now Gold Ship Week. Well, yes. Oh, I like that. Yeah, they've changed some of the background music in the Uma game to be Gold Ship, chanting. The landing page, as you mentioned, is her in a villainous pose. There's some other places where she's doing JoJo poses. Oh, perfect. Yeah, and there's other bonuses in game that are loosely tied to either Gold Ship or the number 564. Gold Shi, Go Shu. Yeah, it's a Japanese pun. But yeah, it is in fact a Gold Ship Week, and one of the things that I mentioned at the beginning of this was how Gold Ship is essentially the face of the franchise outside of the normal media. Like, if you look at the normal media, it's going to be Tokai Teo, it's going to be Special Week, Silent Suzuka, Majiro McQueen, the new girls who I don't know. But Gold Ship is where, if you're online on the internet, it's all Gold Ship because she is a resident VTuber and shitposter. And so one thing that these Granblue Fantasy collaborations do is not only with the regular story, as you see we have 6 chapters, there's also little mini episodes that happen each day. Oh, that's awesome. Now, they're usually inside baseball sorts of things. Like, they'll meet this one character and say hello because maybe they share the same voice actress, or maybe they have the same personality trait. I've seen that. But also, you will get things like this. Maybe I should start the stream so you guys can see it too. Yeah, may I press the button? Maybe I press the button so everyone could see in the live show. So yeah. We're all on the same. Yeah. Okay. Well, because you asked so nicely, I will now make it so. Without ridiculing. Without further ado, let's actually. Live shows, everybody. There we go. Live shows. There we go. Now, you should see my screen, right? I do. Okay. Yes. Hey, I'm not gonna edit that out. Oh, it was fine. I'm not gonna edit that out. This was all part of the magic. This is AnimeFest, where even a fail condition is pretty darn good. So, let's check the thing. There should be the little pop-up that was on my Discord window and not disappearing. Should have disappeared now. It has. Awesome. And, all right. So yeah. Oh, my goodness. So, yeah. So, they do, for every single day of the event, they have a little mini episode. Now, of course, there's far too many to watch, but I think we have just enough time to watch ones that are a couple of them. We'll just do 2. Okay. Because it's in the spirit of what Gold Ship does on YouTube. ゴルフちゃんのフェスラジの時間だ。
So now she is doing her YouTube shitposting inside Granblue Fantasy. Music is... 知っての通り、このラジオはやたら声が響くパイプを通じてグラサイ各局に爆音で放送中だぜ。おい、やばい姉ちゃん、電線管を勝手に使ってんじゃねえ。そりゃ非常用な設備だぞ。そいつはよかった。ゴルシちゃんにとっちゃ非常事態が日常だからな。って思ってって早速飛び入りゲストトカゲ姫が来てくれたぜ。ほな、おいらはゲストでもトカゲでもね。 We're a princess. じゃあただの姫だな。なんでもいいけどリスナー様にはちゃんと挨拶しとけよ。姫の自己紹介まで3、2、1、ファイ。はい、サイレンス鈴鹿です。なんか鈴鹿が来た。ゴルシ先輩に呼び出されて、ここに来ればレースができるって。いやいや、操舵室でレースができるわけねえだろ。来た来た来たー。ここで真のゲスト鈴鹿選手の姉ちゃんだー。こうなったら仕方ありませんわ。あなたたちには真のおゲストを決める顔マネ対決をしてもらうざます。お題はこの世界でよく見るあのおじさんの顔。勝敗はリスナーに決めてもらいますわ。いや、これ声だけしか届いてねえだろ。どうやって判断させる気だよ。レースなかったのね。 How to break Suzuka's heart. Yeah. And so, of course, Gold Chip runs unchecked. This is お前らお待ちどんデスラジの時間でごわすな。というわけででは早速自分の肘を舐めてみろ。わけわかんないよ。いきなり呼び出して何なのさ。だよ、そこは元気に「了解ってよ」って返事すんのがこのラジオの定番だろ。ほれ、スペを見てみろ。俺が舐めて私のベロけっぱるべ頑張って肘舐めようとしてる。どうしたのさ、スペちゃん。ゴルスさんに言われたんです。自分の肘くらい舐められなきゃ日本一のウマ娘にはなれないって。絶対なれるよ。レースで肘舐めることないでしょ。絶対なれるですか。ありがとうございます。私諦めずに肘を舐めますダメだ、変なスイッチが入っちゃって全然話が通じないよ。いけースペー、全国のお茶の間に感動を届ける。了解ってよ。本当に定番なの？もう恥ずかしいからやめてよ。だから電線看護師じゃ何も伝わらねえっての。Now, of All course, right, those were cute. it's not 13 episodes of Gold Chip. There's Right. only like 3 things with her doing things, and all the characters are represented here because it's it's a cast. But all right, so at the end of the magic of running, Idam took upon the power of the strongest Umamusume and became Golshifa, the ultimate Umamusume. And to keep the protagonists, keep our heroes from stopping her, she summoned a giant mustard-filled taiyaki to ambush the heroes. And of course, spoiler alert, we made quite short work of it, but it left it a cliffhanger. So we are now back with what makes the sky gold.
episode 4.5. What element is a mustard-filled taiyaki? I know that this game has elements. I think it's dark. I believe that. It was either dark or water because, you know, it's a fish. And the Uma girls are earth-powered, so... That makes a lot of sense, too. Now, Zoop! Alright. And we strike it down. Though hot and fresh out of the oven, the oversized pastry is not enough to burn the crew. Even in this new form of Gosilius, the girls' efforts appear to impress Edom as before. Let's check real quick. Go back here. All right. そして礼を言おう。おかげで私が最強の馬娘たる力の使い方を知る時間が取れた。次は何しやがる気だあいつ。みんな備えろ。 It might be running related. Might be. Oh, you know, they're gonna make her lick her elbow. Ah! いざ抜病出発進行ですわ。逃げちゃいました。つまり僕たちが元の世界に戻るための力がエデソさんと一緒に Yeah, it's right there in 空の another. 彼方へ。 That is correct. Yeah. It's all Goldchip's fault. 面白いじゃねえか。いかにもファンタジーって感じで。 Yeah, they actually did use the word isekai, so they are fully aware that they've been isekai'd into this new and unusual world. A hard-fought victory, seemingly for naught. The power that the Uma Musume need to return to their own world vanishes into the far reaches of the sky. What are these new ambitions Edom seeks to realize? Was the original goal not to help these girls become the strongest and return home? A new leg of this journey is about to begin. To be continued. Oh, I forgot. 4.5 was where the cliffhanger was. Ah, we should have aired that last week. Indeed, indeed. We got this. All right, a sinking feeling. A sinking feeling. Skyship. A few days have now passed since the talking Lance Edom attained the power of the strongest Uma Musume and transformed into Goshilius. Zoop and the crew continue to assist the Uma Musume as they formulate a plan to give chase. One must always make time for a particular activity, however. Any guesses? If you guess Running or anything eating? other than eating, you're wrong. Yes. すみません。はいまたご注文でしょうか。はいハンバーグとライスセット3人前付け合わせの人参マシマシでお願いします。私はそろそろデザートにしようかな。ホイップ特盛りフルーツケーキで。 Oh, that sounds way too sweet. ホイップ特盛り。Majiro's right there with you. 美味しそうだね。僕はそれじゃあ蜂蜜ドリンクで。 Kai knows what it's about. 私のデザートは不要ですわ。もう十分にいただきましたから。
Way to go, McQueen. 食後に走れる場所あったかな。なんだよマックイーン、お前また甘いの我慢してんのか。節制に努めるのもレースには必要ですから。 Her faith in getting back. その分動けばトントンじゃねえか。はいよ、ゴルシちゃん特製豚骨ラーメン甘ちゃい。こんなの誰か頼んだか。っていうか、なんでゴルシが料理作って運んでんだよ。なんでって、私たちはゴルシファなんとかを追ってんだろ。Yeah, so the amount of heavy lifting that the localization subgroup had to do to keep puns is quite No, this is respectable. great. Quite respectable. この店の手伝いするのがあれの尻尾つかむ手がかりになるってのか。いや、ならねえだろうな。すみません、注文いいですか。はーい、ただいま。やっぱ意味わかんねえな、やばい兄ちゃんは。Though meant to be a quick stop to refuel, the afternoon's meal evolves into an all-out feast. シャー、餃子甘ちゃい。 Somehow, Goldship changes roles from executive director to executive chef. でよ、そろそろ本題いいか。エデソの話なんだけどさ、なんかやばい姉ちゃんとそっくりな姿に化けてどっか行っちまったけど、ルリアは行き先に心当たりとかねえか。あの大きなたい焼きさんが出てくる時に感じた強い力の気配は今は感じ取れなくて。他に行き先のヒントは。行き先か。なんでしょう。ゴルシさんとそっくりなあの姿に何かあるような。確かに無機物に戻りたいと言いながらあの姿はまるで正反対。どんな理由が。私はエデソさんが去り際に言った最強の馬娘スキルっていう言葉が気になっています。ああ、罰病だのなんだの言ってたな。あれはゴルシ先輩が得意とする追い込みのような。フォームも似ていましたし。言われてみればそうだね。でも似ていたっていうか、頑張って似せようとしてたみたいに感じたかも。巻物にあった最強馬娘パワーを使ってゴルシになろうとしたのかな、エデソ。ゴールドシップさんに。 No randomness. The group peers into the kitchen and we see Goldship brandishing a frying pan. ほらよ、こいつが全宇宙最強の人参チャーハンで。あいつにな。なんでだ。ゴールドシップさんが言うには。やり太郎金ピカだったろ。私もゴールドだ。親戚みてえなもんだったのかもな。余計にわかんねえな。あの表変具合の理由としちゃある意味納得できるけど。エデソさんの様子が変わったのは翼さんたちとのマジックレースの後からでしょうか。うまく言えないんですけど、農園の野菜たちが元気になったみたいに生き生きしてました。レースを通じて変化を。今にして思えば変化の兆しは他にもあったように思います。確かに私赤ちゃんなんでって
って言わなくなったりとか？私たちとの旅を通じてエディソさんに起きた変化、そこにヒントがあるんでしょうか？一体何が起きたってんだろうな、あいつに。自分の使命に目覚めたといったような。ライバルを見つけて燃えてきたとか？それとも見たい景色がどこかにあると感じたのでしょうか？やっぱりエデソさんは何かがしたくてゴルシファーになったんですよね。なあ、それが使命にしろライバルにしろ景色にしろ何かしらあるんだろうな。ゴルシの真似する理由も。なんか心当たりねえか？ゴルシの真似したがるやつと関係ありそうなもの。無人島？グラウンドでしょうか？あとは鮭？エビスコ。A splatter of loosely connected associations leaves the group no closer to identifying any other clues. Backing 何しで cards. かすか想像もつかねえってことは分かったな。The crew observes Goldship frantically running about the restaurant once more. Any hint of Edam's motives and whereabouts continue to evade them. Oh, too. さて、腹ごしらえも済んだし、情報収集を再開そっか。お腹いっぱい元気に頑張りましょ Who knew they'd have an investigation arc? う。エデスさんを早く見つけましょう。Crew decides to seek out any information relating to Gosilius, including any possible sightings. This is going to lead into probably one of my favorite things, like on a list of favorite things. I'm not gonna point out when or where it actually is, but it's buckle up. All right, you've got me eager. The first stop is a Knick-Knack Shack. They comb through the various job requests from all across the Skydom in hopes of finding any relevant information. なんだこりゃ、ウェルダーのやつが依頼出してやがる。フォレストレンジャー諸君、緊急事態だ。至急応援求む。Serious music. In an effort to cover as much ground as possible in the search for Goshilius, some members of the crew had elected to conduct personal searches. Walder is one of those individuals. 俺は消えたエデソを追ってとある島まで流れ着いた。すると遊撃レンジャーだとか言って一人で姿くらましてたけど、よその島まで行っちまったのか、あいつ。それで緊急事態って？まるで俺の登場を待っていたかのように馬王ゴルシファーが島に現れたのだ。はあ、なあみんな、ウェルダーのやつがゴルシファー見つけたとか言ってるぜ。やるじゃねえか。さすがギャラクシーレンジャーだね。That's because scouts keep pushing ahead until they have to roll initiative. Mm-hmm. でもなんだか不思議です。一人で別の島に行ったり依頼所で連絡してきたり。確かにいつもなら真先に自分で知らせに来そうなもんだけどな。 The group anxiously continues to read through the request paper. 馬王ゴルシファー、奴は強敵だ。俺は3日3晩のダジャレ勝負の末に敗北した。
It's right up there with insult sword fighting from Monkey Island. 俺は命からがら逃げられたものの、奴は町にゴルステ帝国を作り、そこに住む人々は。Okay, so the Erst Empire is the main antagonists in the first story arc and in the first run of the anime. So you have the Ghost Empire. ダメだ、もう時間がない。俺が隠れて手紙を書いている間に、奴が放った刺客は俺を包囲していた。どうか団長、そして馬娘たちを、ゴルステ帝国を倒し、町に平和を。手紙に呼びかけても仕方ありませんわ。ねえ、ウェルダーは助けを求めてるんだよね。団長と僕たちに。助けが必要なら行こうよ。この手紙が出された島へ。変な手紙。悲鳴まで文字で書いてあるなんて。Bye, Suzuka. だなあ、ウェルダーのやつ普段から変なノリっちゃそうだけど、ここまで変なやつだったかな。おいら嫌な予感がするぜ。Walder's job request makes to be the strongest lead the crew has received so far. They know that they must help their friend. Grand Cipher departs for the island in question. Mike, give me a quick sound check. We just lost audio. Good. Good. That worked then. We're good. Live shows, everybody. Oh. 奴らがここを嗅ぎつけたか。ああ、俺たちの策にはまったようだ。ならば出迎えの準備だ。派手に歓迎してやれ。I wonder who these two people could be. Exactly. 任せるんだな。楽しみにしているぞ、団長。そして馬娘たちよ。Very noir. That laugh should totally be used at the background screen on the Musume game today. 手紙が送られてきた町ですよね。この辺りの島にこんな城はなかったってのに、どうなってやがんだよ。お前たちよそ者か。ここはゴルステ帝国だ。命が惜しくば妙な素振りは見せるなよ。ねえ衛兵さん、帝国ってことは皇帝がいるんだよね。皇帝は誰なの？お前たちよそ者か。ここはゴルステ帝国だ。命が惜しくば妙な素振りは見せるなよ。These NPCs only have one line of dialogue. They're gonna sell it. ここはゴルシファー様の統治するゴルステ帝国。ゴルシファー様との謁見を望むのなら、北へ100歩、西へ200歩の場所にある王城へと向かうのだな。ゴルシファーさんにはすぐにお会いできるんですの？ここはゴルシファー様の統治するゴルステ帝国。Interrogating guards proves to be a fruitless endeavor. All they do is repeat the same information. どうしたんですの？この方たちは。ああ、
あれじゃねえか RPG 的な作法っていうかさ。 Strange air hangs about the residents of the city. The crew proceeds further into the city center. Hey, that kid's just chasing the cat around the fountain again and again and again. Walder's correspondence had made it sound like the place was under siege, but no immediate signs of conflict can be found. Oh, it's just this guy. 温泉掘り飽きた。石油も出ねえしよ。ならば温泉掘りをかけてめんこで勝負だ。しゃあ、乗ったぜその勝負。なんだか思ったより平和なような、そうでもないような。ああ、どっちかっていうとテーマパークみたいな雰囲気だな。面白いところじゃねえか。面白いというか、様子がおかしいというか。 Yeah, Gulshopcracy is pretty terrifying. The inhabitants of the city are exhibiting a manner of strange behaviors. 衛兵も町の連中もどうしちまったんだよ。全部ゴルシファーの仕業なのか。 The crew presses on towards the castle. All along the way, they encounter another guard acting unusually.団長さん、先ほどからあそこの兵士さんが。 The guard. It seems that the guard is trying to get their attention. Successfully drawing the crew's attention, the guard disappears into an alleyway. なんだよ、かくれんぼか。お待ちなさい。罠かもしれませんわ。 Chasing down after Gold Ship, the crew is led down a back alley. Now, なあおっちゃん、町の連中は様子がおかしいけど、おっちゃんは平気なのか。はい、ここにはゴルシカを逃れたレジスタンスが集まっています。ゴルシカ？ The guard tells the crew about the events that have transpired on the island. Since arriving on the island, Goshilius has taken complete control over its residents. Hardly any were spared. Her magic caused people to sprout a tail and 2 new ears to pop on top of their head. The original ears became covered with strange restraints. This became known as Goshification. With most of the population now under Goshilius' control, the city has largely ceased to function as a city should. そんなことが、なんか人事とは思えねえぜ。 I am just noticing that her sort of the side bits of her headgear is subdued in this particular picture that we see most often of her. Hmm. どうしてそんなことを。わかりません。ただ馬をゴルシファーはこう言いました。皆を支配から解き放ちたくばレースで我に勝利せよとな。お前。
久しいな団長。そして馬娘たちよ。ウェルダーさん、大丈夫ですか？怪我とかは。ああ、この通りだ。なんだか様子が変です。それにこの気配、どうしたんですか？敵襲！残党狩りだ。ゴルステ帝国の将軍ウェルダーが現れたぞ。はあ、将軍ってなんだよ。残党狩りって何やってんだお前。A sly smile forms on Walder's face, a stark contrast to the resistance members' panic. 残党狩りとは聞こえが悪い。俺はただ目覚めただけだというのに。目覚めた？ああ、馬王様のおかげで目覚めたのさ。Ah, the localization. That's beautiful. ゴールドシップにな。Gasp. そして俺はゴールドシップに乗っ取り、レースのための布石を打った。ゴルステ帝国に立てつく愚か者をレースに挑ませ、ゴルシファー様は勝利を重ね、最強の馬娘となる。だがやはり人間相手にレースをしても勝負にならん。そこでだ、トレセン学園の馬娘たちをこの俺と、そしてゴルシファー様とレースで勝負するのだ。場所はこのゴルステ帝国の城。お前たちが勝てばこの町は元通りとなろう。ちょっと待ってウェルダー、どこ行くんだよ。すごい速さで走っていっちゃいました。With two new ears and a strange restraint around his head, it appears apparent Walder has been ghoshified. A likely side effect of his altered state, he is able to run at a pace to match even the Uma Musume. The crew looks on as he fades into the distance. 私が追いかけます。With this brief declaration, Silent Suzuka begins her chase after the general. Walder grins menacingly at the girl, as if to tell her that he knew she would pursue him. 今までエデソさんと一緒にいたのなら、きっとウェルダーさんは他にもいろいろなことを知ってるはず。エデソさんの持っていった元の世界に帰るための力のありかも。逃がさない。気が早いな。もう勝負か？ Yes, always. Walder looks ahead once more. In an apparent challenge, he begins to break further ahead of the girl. The sight of Walder's back lights a certain fire in her eyes. 戦闘は私。In just an instant, the girl is running abreast of Walder. さすが馬娘だ。逃がさない。俺を連れ戻す気か？言っただろう。俺とゴルシファー様に勝たねば何も元には戻らんぞ。Though she has succeeded thus far to keep up with him, 少々走りづらそうだな。石畳は慣れないか
not Uma Musume if they're not talking about racetrack compensate or Conditions? what conditions? Yeah, exactly. As if reacting to his taunt, Sasuke's legs begin to sway. She is unable to maintain her form on the cobblestone roads. In a split second, she casts her eyes to the ground. Walder vanishes like a puff of smoke. おやおや、俺に出し抜かれてしまうとは先が思いやられるな。そう焦るな。改めて決着をつけようじゃないか。一つ忠告しておこう。ゴルシファー様は人ならざる力で走る。俺など到底及ばんほどに速い。万全の準備を整えるんだな。ゴルシファー様の居城で待っているぞ。Walder's echoing voice falls silent. Sinister Walder. From what little I've learned, that's got to be just a absurdly rare thing. Is that episode 4, right? That was 3, I believe. Yeah, I think that was 3. Yeah, okay. また街の人が見てる。ナムラ怖いよ。でも全人類ゴルシカ計画 A humanity ghostification project. Yeah, we're gonna need a ladder to go all the way down to that deep cut. はい。馬をゴルシファーが掲げる野望だそうです。 Wait, there's probably an entire generation of viewers who have no idea what that reference is. That is an Evangelion reference to the human instrument. You do it, Mike. Instrumentation project. Yes, the Human Instrumentation Project. We keep getting Evangelion movies. Oh yeah, that's true. That is true. But yeah, I think that still qualifies as a pretty deep cut. Yeah. もしかしてメルダーさんもそれで？おそらくは。たくなってねえな。ゴルシの使い方間違ってんぜ。 That's a true statement. ねえみんな、もちろん勝負受けるんだよね。当たり前だ。あのトンチキに正しいゴルシ感をしっかり叩き込んでやるぜ。でもよ、鈴鹿が言うには走りで簡単に勝てる相手でもなさそうなんだろう。真正面からレースしなくたって別の方法で叩けねえかな。それが馬をゴルシファーとの戦いはいつの間にかレースになってしまうんです。どういうことだいそりゃ。私たちも何が何やら。エデソさんからは不思議な気配がしました。青少獣と似た強い力の気配です。もしかするとゴルシファーとはレースでしか戦えない、そんな力が働いているのかもしれません。 Very on brand for this series. こっちの行動を制限してくるってことか。となるとレースで勝つしか町の人やウェルダーさんを助けることができないんですね。Her lap around the city complete. Special week returns to the Resistance Force base. おかえりスペちゃん。新しい蹄鉄どうだった？いい感じです。石畳の上を走るのはまだ慣れないけど、これで
ダート、芝、木の床、石畳、想定できるコースに対応する蹄鉄が全て揃いましたね。ええ、ランニングでの調整も済みましたし、何が来ようときっと大丈夫ですわ。それじゃいよいよ向かうか、馬王の城へね。So part of the anime absolutely focuses on that their cool idol boots absolutely have horseshoes. I figured, I figured the whole little shoe subplot was right there. It was on point. 力を貸してくれてありがとうございます。私たちの走りで困ってる人たちを助けられるんなら走らない理由はないですから。あの背中きっと追い越してみせる。 Preparations and training complete, the crew set forth towards the castle where the Umamark Goshilius is waiting them. There is a race to be won for their dear companion and for all of the island residents. All right. Our reason to run. Reason to run. Na, ラスダンここで会ってんのか？宝箱とかねえの？張り合えねえな。 The crew has arrived at the gates of the castle where the Umamark Goshilius is awaiting their challenge. I'm just gonna comment again that I love the term Umonarch. That's. The girls take hold of the castle gate and push it open. 薄気味悪いぜ。この中でやるレースって何なんだろうな。必ず勝ちますわ。それが私の使命なのですから。だね。僕は最強だもん。どんなレースでも負けないよ。皆さん頼もしいです。怖くないですか？ここお化け出そうで。気持ちで負けちゃダメですから。日本一の馬娘になるために必ず勝つっていう姿勢は忘れません。そう、いつだって戦闘の景色は譲らない。それは変わらないわ。ゴルシカしちゃった人たちのためにも頑張ろうね。ああ、チョコもチーズも大人気だが、チョコとチーズを合わせちまうのはカロリー的にもまずいよね。見てろよ、チョコ派の私の手でチーズを分離させてやるぜ。 With this adventurer's final battle at hand, the girls' individual reasons to run propels them ever forward. Soon after, the crew hears a booming voice echo throughout the hallways. です。本日は栄転なり、ただいまゴルシのマイク中。この声。ラテンよりエデボルグの声じゃねえか。おい、どこだエデコ、面見せる。私を散々待たせておいてとんだいい草だ。伸びたラーメンが乾いちまうかと思ったぜ。てめえ、どこまで落ちた。ラーメンは熱いうちに食えっつったのまで忘れたのか。上映前にポップコーンを食い尽くしたらもったいねえだろ。 You wanna eat hot? そうか。
やるしかねえってことか。こいつら何の話してんだ。さあ、後半よろしいかしら、ゴルシファーさん。私たちはあなたとレースで勝負しに参りました。受けていただけますね。ああ、もちろんだ。だがレースの前におもてなしをしておくぜ。この光は。Crew is enveloped by blinding light. As it subsides, they find themselves standing in a great hall lined with tables. さあ、レースの前の栄養補給タイムだ。 With a wave of her hand, dishes of all sorts appear to line the tables. いでよ、第一関うわあ、料理がいっぱい出てきた。それもとっても美味しそうな人参料理が。その名も爆食レース。この料理、私とお前たちどちらが早く食い尽くせるかな。Lining the tables for the crew are carrot dishes as far as the eye can see. レースの前 Special に week strength. これだけの食事をするなんて。というか、走るんじゃないんですの？言っただろ、これは爆食レース。私がレースと言ったらレースだ。面白い。この勝負受けて立つぜ。あ、ちなみに参加者に制限はないので、団長さんと B さんとルリアさんも食べていいですよ。どうも。とにかくこの料理平らげなきゃ先に進めねえってんなら食うしかねえか。はい、いただきまーす。 Land war in Asia. Never a race with special week when there's eating on the line. あら、このお人参甘くて美味しゅうございますわね。本当です。愛情込めて大事に育てられたのが伝わってきます。そうだろう。その人参はルーマシー在住ルシナンテさんが育てた最高級品。 That's a reference I don't get, but I know it's a reference. Yeah, I'm like, ルーシーの豊かな大地とルシナンテさんの愛情が育んだ極上の甘みをとくと味わうがいい。この人参フルーツみたいに甘いのにお肉にもご飯にも合いますね。本当に上品な甘さがありながらメイン料理のしっかりとした味付けにも耐える一品。これは人参の王様かもしれないね。ルシナンテさん、こんな人参を育てるなんてなんまらすごい人だべ。 The tables hold enough food to feed an entire crew, or one Lyria. However, the Musume make short work of the feast. The time has come to crown the winner of the voracious race. 私より先に食い尽くしたか。
んだけあった料理が嘘みたいに消えちまった。すごいですね。やっぱり皆さんまだ食べられるんですか？おう、腹8分目ちょうどいい塩梅でね。ええ、これくらいなら走るのに支障はありません。あれスペちゃん、もしかして足りない？そんなことないですよ。また食べられたらいいなって思ってはいますけど。油断大敵と言っておこう。まさかやばい気配がするぜ。なんですの気配って。ロボット系のシミュレーションゲームでよくあるやつだ。全員伏せろ。もう遅いわ。絶望に震えるがいい。A dessert course. そんな嘘でしょ。 The dishes on the tables are once again covered in carrots and carrot-based dishes, the same amount as before. I completely missed my guess. 作りすぎちゃった敵が片付いたと思った矢先に増援。やばい手を使いやがる。 That actually is a trope in Super Robot War games, and it's annoying. 安心しろ。我が人参の在庫は尽きた。それが正真正銘最後の料理。ぶっちゃけ私の腹も限界に近い。さあその力を振り絞り私に勝ってみせろ。やるしかねえな。ふんどし緩めてリミッター解除だ。 Announcing his change in strategy, Goldship loosens the belt at her waist. 待って、これ以上食べればレースに支障が出ます。だからってこの料理からは逃げたくない。私もです。目白家の名にかけてお残しはいたしませんわ。なあルリア、オイラたちももう少し踏ん張りどころみてえだぜ。うわ、頑張ります。行きましょう。行くぞ。 The battle to see who can finish their plates first enters its second and final round. おいらもう無理だ。ああ、これタッパーに入れてテイクアウトしていいか。衛生管理の面から言えばそれは許可できない。 Yosilis and the crew are both approaching their limits as their hands crawl to a stop. Special Week takes a moment to survey the battlefield, knife and fork in hand. こんなに美味しい人参が残っちゃうなんて。私、お母ちゃんたちと約束したべ。日本一のウマ娘になるって。こんなに美味しいお野菜残しちゃお母ちゃんたちにもルシナンテさんにも胸張って日本一って言えないもん。はんスペちゃん。 Special Week recalls her time helping her mother on the farm. She is well aware of the tender, loving care necessary for the quality of a yield, such as the one that brought them these carrots. Yay, Country Girl Special Week. From the water and soil to the fertilizer and climb, everything has to be perfect. With the image of an unknown farmer from Lumise in her mind, Special Week presses on. やっぱり
Thoughts of gratitude eclipse all sense of fullness as the girl brandishes her knife and fork once more. Her efforts are not in vain. ごちそうさまでした。限界を超えただと。 Dining hall is enveloped in a bright light once more. Special Week crosses the finish line of this most ravenous of races. That was 2. I think that was 2, right? So we're at 3? I think so. Okay. I'm sorry, what? I said I think so. Yeah. Yeah, when playing through the journal, it doesn't keep track of where, やるものだな、馬娘たち。どうだ見つかりそうか We might have just been on one. Maybe. Okay, let's double check. Live show, folks. Alright, so yeah, I guess that was. Live show. Strange way to skip after that race. やるものだな、馬娘たち。どうだ見つかりそうかまだ第一関門に過ぎん。すべての試練を終え。 We would have learned with literally one more line of dialogue. Exactly, exactly. 第二関門。ダンスで私をアッシュ説明。諸君まずは第一関門突破おめでとう。次なる試練は俺たちとのダンス勝負だ。おやおや、すっかりほうけてどうした？油断は大敵だと言っただろう。大方このレンジャーポーズに見とれているのだろう。かっこいいからな。いやー、なんだどっちかっていうとオイラたち置いてけぼりになってるっつうか。ならば改めて説明してやろう。次なるレースはダンスのレース。最強の馬娘たるもの、ダンスもできれば最強たらん。そこで俺は考えた。最高にかっこいい振り付けをより多く披露できた方の勝ちだ。ついでに先ほどの腹ごなしもしておこうというわけだ。かっこいいポーズで勝負。どんな勝負になるの？ Just Vogue, there's nothing to it. ダンスの合同練習に近い印象を受けますけど。いつものか。いいだろう、それでいい。さあ勝負は2対2。挑戦者来たれ。 As the participants are limited, the girls deliberate on who will take part in the choreography cup. It does not take long. それじゃあ僕が勝負に出るよ。Really, of course. もう一人は私。よろしいですね。構わん。異論はないな、ウェルダ。当然だ。いざ勝負。リズムに合わせて第一のポーズだ。おお、やるなお前たち。この俺のレンジャーポーズに勝るとも劣らんかっこよさだ。帝王様の風格
とくと目に焼き付けろ。次が来ますわ。気を抜かないで。 Did it just not show a line of Teo's dialogue? What? Ha! Yeah! That's it. Ha! That's Ha! that's rare. There's probably a line of the script that was just dropped. Oops. Oops. Video games are hard, people. もちろん。これは序の口。馬王とその側近ウェルダーのかっこいいポーズはまだまだあるぞ。俺が考えたレンジャーポーズの数々、すでにゴルシファーには伝授済みだ。果たしてお前たちに敗れるか。負けない。かっこいいポーズなら僕だって。いや、僕が決めるポーズこそが一番かっこいいんだ。楽しくなってきましたわ。私のレパートリーはすなわちメジロ家の歴史。メジロ家に伝わる華麗な Okay, here it is. I こ was こに like, とくとお見せします。1番、そしてメジロ家の誇り。 I thought there was another line of dialogue. That was Gosilius's movements are sharp and vibrant, a far cry from those of a self-proclaimed baby. Having performed in a number of winning concerts, the Umamusume are not lacking in flair. 次から次へとかっこいいポーズがよく思いつくもんだな。フェルダーさんもさすがです。まだまだ余裕っていう感じで。The scene before Walder brings a warm smile to the ranger's lips. Then at last, the song plays its final note. この勝負、引き分けか。I mean, who is judging? 僕まだまだいけるよ。私だって。そう言うな。私は別の方法で勝敗を分けたくなった。すなわち Uh-oh. 最後の関門、レースでだ。We're ready for the big race? The big race. A big race. 中山と同じくらい綺麗で立派なコース。 The crew finds itself transported to a large field. The fencing surrounding them curves into the distance, forming what is unmistakably a racetrack. レース場、とってもよく整備されてる。芝もふかふか。へえ、ここでバーベキューやるのも気が引けるくらいにいい馬場だな。目の色が変わったな。はい。ここで走ってもいいんですか？ By the way, pig gold ship right there. Everyone else is like, yeah, racing, and she's like, ooh, barbecue. Yeah. ああ、まずはサイレンス鈴鹿、そしてゴールドシップ。お前たち二人と俺たちとで勝負だ。僕たちは走っちゃダメなの？体力自慢の馬娘とて限界はあろう。第一関門と第二関門を越えたばかりのお前たちにはしばし休息を与える。実はまだ少しお腹いっぱいで。ゴルシファーは全力のお前たちとの勝負を望んでいる。他の3人の休憩を兼ね、まずは俺たちとの練習走行で馬場の様子を見ておけ。はい。
馬場の状態とともに私の強さも思い知るだろうがな。言ったな、飛車かコーチで負けて泣いても知らねえぞ。 Sparks fly as the contestants lock eyes. 蹄鉄はいつもの芝用に、それから準備運動に装備に念入りだな。はい、このレース負けられませんから。何ぼーっとしてんだダゴルシ。まさかもう飽きたのか？いえ、そんなことはないです。練習っつってもさ、面白いレースにならねえわけねえだろ。もちろんそのつもりですよ。Silent Suzuka, Goldship, Walder, and Gosilius take their positions at the starting line. They share a moment of complete silence. The starting signal rings out across the field. 鈴鹿さん、すごいスピードで前に出ました。得意の大逃げですわね。いつにも増して鋭いスタートです。ウェルダー、鈴鹿の後ろにぴったりくっついてる。あの走り方、なんだか。何か気になるのか？不思議と見覚えがある気がする。Second. 言われてみれば、とても綺麗な走り方、訓練を積んだ馬娘のような。ゴルシファーが力を貸しているみたいです。自分の走り方を教えたんでしょうか？それも違う気がするんです。ほら、あれ。Special weak point towards Goldship and Gosilius. ゴールドシップさんが得意とするのは序盤にスタミナを温存しての追い込み。ゴルシファーさんもそれに倣って追い込みの作戦を選んでいるようです。ウェルダーさんの走り方気になります。やっぱりやるな。勝ちへの気合が違うぜ。もうあなたの背中は追いません。戦闘の景色は私のものだから。それがお前が走る理由だな。はい。もしもし、またぼーっとしてまして。そんなことないです。ただもう一つ知ったから。知ったって何をだよ。走る理由を。ゴールドシップさん、あなたは。あ、そんなもん面白いからに決まってんだろ。Just under half of the distance remaining, Goldship picks up speed. Gosilius follows suit as the race reaches its climax. Goldship quickly gains on the leaders. Gosilius' expression grows dark as she gazes on the backs of the other racers. 家族のため、一番になるため、一族の誇りのため、戦闘の景色のため、そして面白いから。
The Umonarch employs no tricks, relying solely on the power in her legs to carry her forward. 私はなぜこの姿を得て人々を巻き込んでまで彼女たちと走りたいと願った。静香さん、ゴールドシップさん、気をつけて。ゴルシ違う力なんか使いたくないのに。私はDazzling light bursts forth from the Umonarch. Zuba is swept away in a sea of golden brightness. Though they cannot be seen, Lyria and Vern are not far off. Disoriented as they may be, a great presence can be felt watching over the crew. The Monarch has them in their grasp! Sorry. あなたはなぜあなたは私に意志を無機物であることを許さず彼女たちと出会わせたのです。 The crew can hear Goselius conversing somewhere in the distance. Thine golden soul illuminates the twilight through storm clouds still now linger above. Hast thou learned from the trials thus far overcome? The dazzling light is of a wish fulfilled, or the darkness left in its place in the heavens. Which will you choose? Thou who hast gained my ultimate power, I ask thee once more, what is thine wish? 私はこのまま自分の足で最後まで走り続けたい。 Then with thine body and heart, make that wish shine bright. Zup is able to make out little of what happens, just that whatever was asking questions of Goselius is what sent the Musume here, and led them and Edom to the crew. Countless golden rays shine down from above as if to illuminate a path. Following the light, Zup emerges from the dazzling sea. あれ？今何が起きたんだ？なんだか頭がフラフラ。あれ？ Zup and the others find themselves standing on the field. The line between runner and spectator has been erased. あれ？私たちが並んでるのコースのゲートですか？ For now, everyone, even Vern and Lyria, find themselves standing at the starting line. 団長、どうやらみんなも目覚めたようだな。ゴールドシップに。The feeling at the starting line, it is unlike anything Zup has experienced before. Though the Musume are quite literally able to run like the wind, Zup is overcome by a mysterious confidence. The same is true of Vern and Lyria. 準備は良さそうですね。 The participants wait in silence. When the signal is given, each racer will be on their way, all with different strategies at play. The girls are undoubtedly strong. They have tirelessly trained for moments such as these.
Zoop can feel a mysterious power well up from within. Perhaps it is that of the golden ship that Walder speaks of. It is the overwhelming bout of confidence needed to win. いざ最後の関門最強の馬娘の座をかけて私はこの足で走る The signal is given. As if it were second nature, Zoop begins to rush forward. Because of course this is going to end it with a race. I mean, we're all suddenly horse people, you know. Yep. That's what we're going to do. And now for the finale. What's interesting about this event is normally there would be a final boss battle, but while there is a boss, you know, to fight in the game mechanics, because of course there's a raid boss, no, this event has a completely peaceful resolution. I mean, we may lose the race. I mean, Gosilius might defeat us all right now in the running, but yeah, it's not ended in violence. Silent Suzuka is in the lead. Surprising nobody, by the way. I sometimes wonder how the Uma Musume game handles Silent Suzuka, because in a 7-9 furlong race, she pretty much wins. Yeah, you need to adjust the tracking. The German Queen lingers a few lengths behind, awaiting her chances to make a move. I wish I can do a horse announcer voice, but I can't. Zoop keeps pace with a casually smiling Tokai Teo. This is, by the way, how their special powers would work in the game. Like, a trigger condition would happen, and then poof, like Gold Ship would then run forward, or Suzuka would... Yeah, that's... Special Week draws on her unlimited stamina to set a powerful race right in their footsteps. Zoop holds on, even through the final turn. As if coming out of nowhere, Gold Ship and Gosilius steadily overtake the pack from outside. Tokai Teo's eyes shine with dazzling light as she rapidly accelerates out of the corner. Showing no signs of fatigue, Special Week goes for a magnificent final spurt. The Uma Musume are in a dead heat as Zoop chases slightly behind. Any hope for closing the gap seems to be lost. Though tinged with a slight disappointment of not taking first, Zoop is thrilled to have run the race with them. Many questions remain unanswered. Waxing and waning, your life-given form. Wouldst thou continue to exist, even without limbs? それで私に探させたのですね。巻物の張り、許し、走る理由を。Thou choosest to run through the brilliant blue? Remember that thou belongest to these skies. Run and seek the answers you so crave. 私は
そのために。もしもし、ヤリシパーさん、聞こえますかい？すいません、今大事なところだったんですけど。宇宙と交信中に悪いな。こっちも大事なところだったからよ。いや、皆さんの走る理由も分かったことですし、私はお役御免というか。走る理由？家族のため、自分のため、一族の誇りのため。皆さんが強い理由がよく分かりました。まさかエデソさん、それを知りたいがためにあんな大騒ぎを？ Well, yeah, it's called character He's just growth. a baby. Yeah, she's just a baby. She don't understand these things. 本当にすみません。生まれて初めて体を手に入れて、自分でも何が何だか。心配するな。ゴルステ帝国はすでに元通り、人々のゴルシカも解除されている。ウェルダー、お前まだ頭に耳生えてんじゃねえか。ああ、Thanks, Vern. 頭飾りを外すのをすっかり忘れていたな。それ飾りだったんですか？エデソさんに耳を生やされて操られていたんじゃ。まあ半々だ。町の人たちも多分そんな感じだろう。エデスに妙な世界に引きずり込まれて、走る理由って必死に悩むエデソを見て、みんなで協力することになってな。それでなんであんなことになってたんだよ。Yeah, he wasn't under mind control. He's just that good of a person. It's like, oh, okay. I think you need someone to help you out. Because I sense good in you, so I'll play along, no problem. Wow, you got the wicked smile on his own. Dedication to his role. 本当に自分でもわけがわからなくて、That's awesome. 夢中だったというか。どうして私に突然意識が芽生えたのか、不安だったんだと思います。怖かったのかもしれません。ったく仕方ねえな。ちょっと顔を貸せ。こら、叩くことないじゃ。Goldship gives the lance a smack. As she does, a bright light fills the surroundings. どうやって私をこの姿に？まあノリだな。叩きゃ治ると思ったんだよ。治るって。だってよ、お前またその姿になったのはお前がなりたかったからじゃねえの？無機物に戻ることを本心では拒否していたのですか？私は。私に分かるわけねえだろ。理由なんか自分で走って見つけな。そういうもんだろ、スペカ。私でもそうですね、きっと見つけられると思います。無機物から生まれて出会った変化がこれからもきっとこの空で。ありがとうございます、皆さん。出会えてよかったです。いいってことよ。それよりも Are they forgetting anything? Just a little. 私たちがレースで走る理由、お前が今まで見てきたもんだけだと思うな Could よ。 this possibly be? え？
ですね。レースの後にとっても大切なことがあるんですよ。おっしゃ、もういっちゃう。何度も叩かないでください。All is shrouded in bright light once more. Idle mode Gosilius. A mysterious sensation wells up from within Zoop again. For some reason, standing on stage together with the Musume doesn't feel unnatural. Actually, this is like the 4th time I've been part of an idol group. I mean, I performed with both Love Live groups. I have my own single. Yeah, it's this is not new. I mean, this outfit that I'm wearing, it comes with a CD single. I mean, this is not new. Oh, that's you in the middle? That's me in the middle. Oh, okay. I was like, who is this dude? Oh, like. Though I've never heard the song before, the dancing becomes easy. A force similar to that which manifested itself during the race compels each and every step. It's an exhilarating celebration. It was pretty rewarding to see the look in your face, Mike, when you realized that they were about to sing and dance. Yeah. It's like, that's perfect. And now, like, a good 2/3 of the Isekai collaborations. It's the ending to New Heart, which I would be surprised if anyone but us got that reference.何をしているんですの？それがよ、宇宙と交信中に私の装備がどっか行っちまったんだ。で、地面に逃げた気配を感じて温泉掘りのついでに探してたんだよ。装備？槍だよ、槍！金ピカの槍だろ。さっき見せてやったじゃねえか。金ピカの槍？言われてみればそのようなものを持っていたような。寝ぼけてるんですかね。ぼんやり覚えているような。私も槍五郎のディテール忘れそうだからさっさと見つけたいんだけどな。Gold ship continues to dig up the training grounds. なんか硬いものに当たったな。He found the treasure layer. ちょっと、水道管やガス管だったら危険ですわよ。いや、見ろよ、宝箱だ。
Goldship's eyes burn with excitement as she holds up an old wooden chest. 中にはお、気が利くじゃねえか。熱々のおしぼりに。Goldship wipes her hands with the hot towel, folds it, sets it aside. She continues to investigate the contents of the box. やりはねえけど、たい焼きはあったぜ。どうして You found somebody's bento. 味見というか大丈夫なの？怪しすぎますわね。Well, mustard. Full of mustard. だこりゃ中身あんこじゃねえ熱々のからしが入ってやがる。まったく手の込んだことをして自分で用意したのではないのですか？いや私じゃねえ。くさん測られたぜ。まあいいか、気分転換あれだい。さっさと練習再開しようぜ。そうですね。居眠りしちゃった分頑張ります。ええ、お恥ずかしい姿を晒してしまいましたから走りで取り返させていただきます。頑張ろう。なんだかすごく久しぶりに走る気分だね。ねえ、せっかくだから並走だけじゃなくて模擬レースにしようよ。本番さながらの真剣勝負というわけですね。受けて立ちます。よし、私も負けない。それじゃあいっせーのでスタートです。いきますよ。いっせーの。 Special week signal, the girls run forth. Though the memories of their brief dream may fade with time, each girl's reason to run will continue to guide them ever closer to the goal. There we go. The end. That was a treat. Folks, I cannot recommend strongly enough checking this out. If you like sports anime at all, if you like cute girls do cute things anime at all, check it out. Musume Pretty Derby. It's just good stuff. One thing that I'll leave you guys with, so there's data that's entered into, the journal, so that kind of gives you, hey, who they are and what their motivations were. And they're all, pretty just straightforward bios out of the game and such. Except for Goldship's, who she wrote her own. A name, Kono Funako. Occupation, Golden Idol. Agency, Grand Sci Production. Birthplace, Planet Gorlin. Tribe, lance mic in hand, I've come to start a revolution in the sky realm. My singing brings me a standing ovation from every primal beast. Sunlight stones rise from the ground like glow sticks, and even the true king is moved to tears. The whole sky realm will become a happy paradise. Probably. But, yeah, so per the lore of the event, somewhere out there in the sky realm, Gosilius is still flapping about. That's just great. So that does mean technically that Goldship is in every side game. This was just a ton of fun, and like I say, folks, check out the anime. It's good stuff. It is the second
Musume Pretty Derby second season is the best-selling TV series Blu-ray anime. It beats out Bakemonogatari. It beats out Madoka Magica. It's kind of crazy. Yeah, we got a comment on the last video. One of our readers, one of our viewers, said, "I can't believe it's the best-selling anime. I watched 5 minutes and stopped." You know, you got to give it a chance, folks. This is good stuff. The storylines, they come from the real horse races. The writers did an amazing job of weaving those races into a really good story, and it. As someone that likes sports anime like myself, I do appreciate that. You know, in a lot of sports anime, you're like, oh well, this is an underdog story, so the underdog's gonna win. But you know, this is horse racing. A race can start, and you're like, I don't know which of the main characters is gonna win this race. So it's neat, and I never spoiled myself. I never was like, all right, next episode, this race is coming up. I'm gonna go look up who actually won in the real world. One thing before we part ways, the AnimeFest Discovery Hour and things like these Omake side story episodes are brought to us by AnimeFest. Mike, can you tell us anything about AnimeFest? AnimeFest is happening in person this summer, July 29th through August 1st. We've got guests that have been announced on our social media, on our webpage. We've got voice actors and VTubers. Niji Shanji is going to be showing up this year at AnimeFest. We've got cosplay contests, event tracks throughout the convention, gaming, dealer's room. Whatever reason might draw you to an anime convention, come check us out at AnimeFest, the Sheraton downtown Dallas, July 29th through August 1st. Any parting thoughts, guys? What do you got, Chris? Watch more anime. There you did I say that last time? And the time before that? There you go. We will be back the week after next. Mother's Day is going to have us take an off week for the AnimeFest Discovery Hour, but we will see you folks in 2 weeks. All right. Take care, everybody. Everyone have a good one. Have a great pair of weeks.